Rääkige, palun. Balon. Tere. Tere. Mina räägin perearsti juures. Nii. Ja perearst ütles mulle, et mul on kalbuküünlad. Mis teil on? Kalbuküünlad. Nüüd ma ei saanud aru, kalbuküünlad? Jah. Ei, pagas. Klamüüdia. Kuulge peremees, kui teil on klamüüdia, see veel ei tähenda, et peaks kalmuküünlaid ostma. Võeti mul vereproov veel, aga vereproovi, kui võeti ka, et vereproov näitab ka seda, et mul see on. Ei, no vereproovi järgi klamüüdia diagnoositaksegi tänapäeval, aga mis klamüüdia ta on siis, kopsuklamüüdia või see teine? Kuidas? Aga kumb klamüüdiadel on? Neid on kaks tükki. Üks on... Kuidas? Ma ütlen mulle midagi ja rohtu ka kirjutan ja mina nüüd mõtlesin niukest asja, et teie seal televisioonis, et äkki te olete selle uduvere järgiga kokku sattunud. Tema on nüüd ära kadunud kuskile vist Soome läinud või ma ei tea. Ei ole, mina temaga kokku puutunud ei ole, nii et ega mina... Rääkis televiisorist, tema jagas ka tarku. Ei, mina ei tea uduverest midagi ja mina mingit udujuttu ka ei aja, aga vaadake, klamüüdiaga on see kasi, et neid on kahte liike, et üks on suguteede klamüüdia, teine on kopsuklamüüdia ja analüüs üldiselt ütleb, millise klamüüdiaga on tegemist, kus juures tegelikult võib olla ka niimoodi, et klamüüdia on kunagi teie organismi külastanud, aga nagu iga külaline ükskord läheb minema ja ongi ära läinud, aga vereproov see näitab klamüüdia jälgi, et kui klamüüdia teie organismi külastas, siis jättis oma jäljed sinna maha ja vereproov võib vabalt ka neid jälgi näidata. Nii et kui arst ütles, et analüüs näitab, aga tegelikult midagi ei ole, no siis ei olegi. Seda te peate oma arstiga täpsustama. Äkki seal Kärnärnil oli tead, naised seal bussi peatus rääkinud, üks ütles, et oli head rohtu saanud. Teile küsis, et mille vastu ta aitab. Seda ma ei tea, aga ta väga hästi pidi aitama. Et saaks selle klamüüdia vastu seda rohtu. Ei, aga klamüüdia vastu on rohud loomulikult on olemas, aga kõigepealt peate täpsustama, kuidas temaga on, et on ta siiski olemas või ei ole. Te ei kirjutanud mulle mingid rohud, jah. Ja kui te ei kirjutanud, juu, siis need olid vereproovi saanud klamüüdia jäljed ja klamüüdiat ennast väga võimalik, et ei olegi. Tore Anna. Jaa. Nägemist. Jaa, aitäh teile ja muuseas kõik rohud on head, rohud alati aitavad, et ka rohtu võtad on tunduvalt kindlam tunne, eks ole.